Grüessech, mir zeig dir die besti Satz us de Schwiiz, vorgles vo Google. Zum Beispiel wie Bündnerfleisch. Ja, Richie, i ha Zeit, du suchst die gut hebe. Various, various, various. A minch bisch krass well du bandeli hesh oder wisman. Geld und Angst Haniki. Hallo Vater, hallo Mutter. Wascht hemd bei dir or not? Wieso nod? Es ist immer etwas anders. Spechte wos je hetz geht's. Aber Spanier sich, wend me bei Raswetchnen. Lebe und sterbe em Thurgau. Diverted die Don und die Feder vo to Tirquash, Trocknet, Ensodund, Sortiert. Ich be ebbe en kleine Erfindo. Madeline was machet ihre wider furry sake.